Aleluya. Aleluya. Na ka au veitalanoa tiko kina ga na bula ni kana marijuana. Sa dua na gauna balavu au ma vakacalai tiko kina. Au vakadinadina tiko kina, au kila taucoko noqu weka. Au vakadinadina tiko kina. Dua na veivakacalai levu. Dou dau nanuma tiko ni se ibulibuli ni Kalou. Masulaka mai na Kalou. Au dau kana, au dau vakanuinui vua na Kalou. Yacova na gauna, dua na gauna, dua na italanoa au na veitalanoa tiko kina. Dua na gauna au veilewai tiko, au lako tu mai Kadavu, au qai mai, au lako cala tu ga mai Korocei, au qai mai voci tu e dua na kayak. Na kayak e kauti au vakadua i Beqa. Au sa nanuma tu na qaqa ni Kalou a cei. Au sa nanuma tu ka cei na qaqa ni Kalou. Ia au vakavinavinaka. Na vula tu ga ka. Yaco na gauna au sa dau tabu vei lako mai lotu, niu vakabauta tiko, niu na kana marijuana ga au sa tauri dodonu tu kei mata ni Kalou. Na vula ga qai kora ka, na lagi levu ga qai kora ka. I basuka na noqu vale. Na vale sara ga au dau vakasoqoni kina, kora tiko na gone ni noda tabacakacaka. Na kena mai veikana so na marijuana. Qai cakacaka na Kalou. Dua wale ga na neirau vakavinavinaka kea vua na Kalou ni lomani au. Lomani au okia. Tabu kauta laivi na noqu bula ina sisi ni qele. I sisi na qele, i buluta sara mai dua na yasa ni vale mai vale. Matabasu vakadua dua na yasa ni vale. Au vakavinavinaka ni vakabulai au na Kalou. Me yacova tiko mai ni qilavo, au sa kila ni ra beka vakabulai au kei na Kalou ka. Meu mai talanoataki kina na italanoa ka. Na italanoa ni veivakacalai levu au dau veivakacalai tu kina. Au vakacalai o yau. Au vakacalai kei ira na gone. Sa yaco me ra tukuna tiko vei au, ja. Ja ka o Jiova, o na noqu vakasama ga cei. Au sa vakavinavinaka ni yaco mai na veivakalotutaki. Me qai mai vakaraitaki kina vei au na ka dina. Me qai mai vakaraitaki kina vei au. Koya vakadina na Kalou. Au vakadinadina tiko mada ga na gauna tekivu mai kei Vunisei na cakacaka. O yau se lai dua ga mai na kequ timi. Au mai vakamalekata tu kei na varogo sere. Io, sa lako tiko na ivunau, sa lako tiko mai na kena. Dua ivakavuvuli, dua i sa vosa tiko vei au. Au mani muri iratou i daku. Yaco ni daku na ivunau kora, i lako mai cei sa vaka ga ivunautaki tu vei au. E yaco ni vakarau niu. Sa tiko noqu itukutuku taucoko ga na itukutuku sa lako tu mai cei. Qai yaco mai ni matakavi. Au lako vei kira so na gone. Niu tukuna vei kiratou na erau sa vakila niu sa cakacaka tiko na Kalou. Kira na gone ra caka muri tu ra veidredrevaki. So beka ra itabavabauta, so ra tukuna mai. Vinaka, vinaka vakalevu Taisala. Io, au vakabauta ni qilavo. Ina marau ke o lomalagi. Au sa vakabauta sara tu ga ka. Baleta e dua sara ma dou tia na nona cakacaka tu na tei marijuana, na kana marijuana ina loma ni nomu tabacakacaka. Au sa vakadei tiko ni qilavo sa biu na ira kora ka. Ina vuku i Jisu. Ina vuku i Jisu. O Jisu, iko vaqaqa tiko ni au. Jisu, vakavuna meu mai talanoa rawa ni keka. Au vakavinavinaka vua na Kalou ni vakatucake tiko ni au ni qilavo. Au tukuna na ira ka dina. Au tukuna tale ga vei kemu na gone. Kemu dou vakamuri au tu. Jisu ga. O Jisu ga. E mini sa marijuana. O Jisu ga. Na rawa ke vei keda na bula. Da na rawata kena bula tawamudu. Amen. Vakarogo lelevu era vakasoso qoka. Dua tale mada vakasoso levu vua na Kalou se dai. Haleluya. Sa matata na nona itukutuku. Tiko o koya qai tiko tale ira dau.